الصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين. الله بسنة ستة دلوقتي بقى مع الجزء الثاني من المراجعة النهائية للفصل الدراسي الثاني. هنا معنا سؤال number 11 solve the equation 2x plus 9 is equal to negative 20 in n and in z. تعال نحل الإيكويشن. هنا 2x plus 9 is equal to negative 23. أول حاجة خالص من positive 9 فهنزود negative 9 to both sides by adding negative 9 to both sides. Okay, negative 9 هنا دي بلس 9 هنحط هنا minus 9 ونحط minus 9. طبعا 9 minus 9 0 هيبقى عندي 2x is equal to negative 23 minus 9 is equal to negative 32. هنا 2x معناها 2 times x. عايز خلاص من multiply أعمل divide. Dividing both sides by 2. هنا divide 2 هنا divide by 2. 2 divide 2 1 يبقى 1x فبنكتب x is equal to negative 32 divided by 2 negative 16. طيب solve in n and in z. يبقى هنا in n set of natural number. هنا x equal negative 16. Is this number a natural number? No, that doesn't belong to n. So we can say the solution set of this equation in set of natural number is equal to 5. In z set of integers طبعا x is equal to negative 16. This number is an integer. So the solution set of this equation in set of integers is negative 16. يبقى كده حلينا السؤال. Next. Find the solution set of each of the following equations in n and in z. Letter A. X plus 8 is equal to 19. دي المسافة كده 19. أنا عايز خلاص من plus 8 فهنزود نحط عكسها negative 8 هنا برضه negative 8. طبعا 8 minus 8 cancelled 0 يبقى x is equal to 19 minus 8 is equal to 11. In n the solution set 11 is natural number يبقى solution set in n is set of 11. In z 11 also is an integer يبقى set of 11. Letter B. 4x plus 1 is equal to 17. أنا عايز خلاص من plus 1 عكس plus 1 minus 1. We add minus 1. هنا minus 1 هنا minus 1. 1 minus 1 cancelled 0 يبقى 4x is equal to 17 minus 1 16. 4x means 4 times x. عكس times divide and divide 4 and divide 4. 4 divided 4 1 يبقى 1x is equal to 16 divided by 4 is equal to 4. The solution set in n طبعا x equal 4 is a natural number. So the solution set in n is a set of 4. Solution set in z طبعا ال 4 ده an integer also يبقى solution set is set 4. Letter C. 6x plus 7 is equal to 25. هنتخلص من plus 7 عكس plus 7 minus 7 يبقى adding negative 7 to both sides, or we can say subtracting 7 from both sides. 7 minus 7 0 يبقى هنا 6x is equal to 25 minus 7 is equal to 18. 6x means 6 times x. عكس times divide. We're going to divide 6 and divide by 6. 6 divided 6 1.
is equal to 18 divided by 6 is equal to 3. Solution set in set of natural number. طبعا in x is equal to 3 is a natural number. So we can say the solution set in set of natural number is set of 3. In z, x equals 3 is a natural number, is an integer. يبقى solution set in z is set of 3. Letter D, x minus 12 is equal to 40. المسافة ده is equal to 40. هنا minus 12 عكس minus 12 plus 12. We can say by adding a 12 to both sides. هنا plus 12 هنا plus 12. Negative 12 plus 12 0. يبقى هنا x is equal to 40 plus 12 52. Therefore in n solution set is set 52 because 52 belongs to n. And in z solution set is set 52 because 52 is an integer also. Letter E, 3x minus 2 is equal to negative 19. عايزين نتخلص من negative 2. طبعا عكس negative 2 plus 2. So we add 2 to both sides, or by adding 2 to both sides. Negative 2 plus 2 cancel 0. This is equal to negative 19 plus 2, negative 17. Dividing both sides by 3. 3 cancel those 3's, therefore x is equal to negative 17 over 3. In n, is this number a natural number? X is equal to negative 17 over 3. That doesn't belong to set of natural number. Therefore, we can say solution set in set of natural number is 5. In Z, is x is equal to negative 17 over 3 an integer؟ طبعا الانتجرز ما فيهاش ايه؟ ما فيهاش الفراكشن بالشكل ده. يبقى ده doesn't belong to a set of integers. Therefore, solution set is equal to 5. The next. هنا بقى أسئلة على إيه؟ على repeated multiplication اللي هي الباورز. Find the value of negative 2 power 4 times 2 power 5 over 2 power 5. هنا خلي بالك معايا. هنا لاحظ ان ايه ده نيجاتيف في اكتر من طريقه عندنا. ده نيجاتيف 2 البيز، وهنا برضو البيز نيجاتيف 2. هنا 2 وهنا 2، فممكن نعمل دول فوق بعض اهو بهذا الشكل. نيجاتيف 2 باور 4 تايمز 2 باور 5. هنعمل ايه؟ هنرتب شويه، نخلي نيجاتيف 2 تحت نيجاتيف 2. نيجاتيف 2 ملهاش باور، باور 1 تايمز هنا 2 باور 5. وبعدين ده مع ده نعمل ديفايد. هنا نفس البيز في الديفايدنج نعمل subtract the powers if the bases are equal. فهنا نيجاتيف 2 باور 4 ديفايد نيجاتيف 2 باور 1 هيدي لك كده ايه؟ نيجاتيف 2 4 minus 1 3 times 2 باور 5 ديفايد 2 باور 5 هيدينا ايه؟ 2 5 minus 5 0. تعال نكمل. نيجاتيف 2 باور 3 نحسبها خلاص، اللي هو نيجاتيف 2 times نيجاتيف 2 times نيجاتيف 2 is equal to negative 8 times 2 باور 0 1. يبقى negative 8 times 1 is equal to negative 8. ده طريقة. في طريقة تانية. هنا خلي بالك في طريقة تانية اللي هو negative 2 باور 4 الباور هنا even هيدينا ايه؟ positive 2 عادي. هنخرج النيجاتيف خالص يطلع بالبوزيتيف times 2 باور 5 over هنا 2 باور 5 times هنا نيجاتيف 2 هطلع نيجاتيف بره يبقى هنا 2 عادي all باور 1.
نيجي لفوق البيسز are equal in multiplying we add the powers يبقى هنا هيدينا 2 4 plus 5 9 تحت هنا ايه؟ هنا ده بوزيتيف يعتبر ده بوزيتيف ما بنكتبش البوزيتيف طبعا positive times negative is negative هنا 2 باور 5 times 2 باور 1 هننزل كده 2 5 plus 1 6 is equal positive divide by negative is equal negative هننزل 2 2 باور 9 divide 2 باور 6 نعمل subtracting the powers 2 power 3 is equal نزل negative 2 power 3 that means 2 times 2 times 2 which is equal to 2 times 2 times 2 is equal to 8 يبقى كده the next question هنا negative 2 power 4 نحل ايه ال inequality find the solution set of the inequality to x plus 9 less than 1 in z and represent it on the number line هنا طبعا نفس الطريقة اللي بنحل بيها الايكويشن هنحل بيها inequality 2x plus 9 is smaller than 1 هنتخلص من plus 9 by adding negative 9 to both sides or we can say by subtracting 9 from both sides دي plus 9 يبقى عكسها ايه minus 9 اهو by subtracting 9 from both sides 9 minus 9 cancel 0 هيبقى عندي 2x smaller than 1 minus 9 negative 8 هعمل هنا ايه 2x divided 2 هنا divide by 2 2 cancel with 2 يبقى هنا x is smaller than negative 8 divided by 2 negative 4 طبعا solve in a in z يبقى solution set in z x is smaller than negative 4 طبعا the number that is smaller than negative 4 negative 5 negative 6 negative 7 and so on how to represent it on the number line draw a number line so on negative 1 negative 2 negative negative 4 negative 5 negative 6 negative 7 so on هنا from negative 5 to negative 5 negative 6 7 ونرسم straight line to the left يبقى كده عملنا ايه representing this a inequality in the number line find the result in the simplest form by using the basic laws of repeated multiplication اللي هو in multiplying if the bases are equal we add the powers in dividing if the bases are equal we subtract the powers تعال نحل كده هنا negative 5 باور 3 times negative 5 باور 2 احنا هنا ملاحظين ايه البيسز equal يبقى هنعمل ايه هننزل نفس البيس ونعمل adding the powers 3 plus 2 is equal to 5 هننزل negative 5 تحت ايه to the power 4 بعد كده هنا ايه dividing واحنا ملاحظين ان ايه البيسز are equal in dividing we subtract the powers يبقى negative 5 5 minus 4 1 negative 5 power 1 is equal to negative 5 يبقى كده خلصنا ايه السؤال ده find the solution set of the inequality 2x plus 1 is smaller than or equal to 7 طبعا اول حاجه نتخلص من plus 1 هن adding negative 1 to both sides 1 minus 1 cancelled يبقى 2x is smaller than or equal 7 minus 1 6 2x 2 times x axis times dividing by 2 2 divided by 2 1x is smaller than or equal 6 divided by 2 3
طبعا solve in z positive. خلي بالك انت بتحل، انت بتحل بالنسبة لمين؟ هنا z positive، يبقى هنا in z positive solution set x is smaller than or equal 3. هنا في equal 3 يبقى نكتب ايه؟ 3. بعد كده smaller than 3 2 1. ينفع نكتب 0؟ 0 is neither positive nor negative، ولا positive ولا negative، يبقى كده نقف عندنا بس. لو طلب منك represent on the number line نرسم number line. هنا 0 1 2 3 4 5 and so on. هنا negative 1 negative 2 negative 3 and so on. عايزين ايه؟ 1 2 3 1 2 and 3. The next solve. Find the solution set of the inequality 3x minus 7 is smaller than or equal to 7. Smaller than or equal to 5. 3x minus 7 is smaller than or equal to 5. طبعا هتخلص من minus 7 هنعمل by adding 7 to both sides. هنا plus 7 وهنا برضو ايه plus 7. Negative 7 plus 7 0. 3x is smaller than or equal 5 plus 7 12. Dividing both sides by 3 يبقى 3 divided by 3 is equal to 1. يبقى هنا x is smaller than 12 divided by 3 is equal to 4. فبقول لك solve in z integers. يبقى السوليوشن set هنا في equal 4 نكتب ال 4 3 2 1 negative 1 and so on. Find the value of the this expression. طبعا واضح ان اللي فوق the same bases، يبقى in multiplying we add the powers. 7 plus 4 is equal to 11. The denominator negative 3 to the power of 5. طبعا in dividing if the bases are equal we subtract the powers. نزل نفس البيز 11 minus 5 is equal to 6. وبعدين خلي بالك ان الباور even، يبقى يطلع بالبوزيتيف، يبقى 3 باور 6. وبعدين نحسب 3 باور 6 by using the calculator which is equal to 729. 729. هنا find the value of negative 2 power 5 times 3 power 5 over 3 power 3 times negative 2 power 3. طبعا شغلنا كله في الريبيت مالتيبليكيشن اللوز كلها على same bases. ده negative 2 ده 3 البيسز are are different، والدينومينيتور برضه the same the bases are different. احنا بقى نظبط السؤال بتاعنا، هنكتب negative 2 power 5 وتحتها negative 2 power 3. يعني نكتب بالشكل ده. هنا negative 2 باور 5 تايمز هنا 3 باور 5. هنا هنبدل دول، وطبعا في المالتيبليكيشن is commutative، يعني ينفع نبدل، مش هيغير حاجه في في الانسر. هنا 3 to the power 3. هنا طبعا ده كده نفس البيس نفس البيسز، وهنا برضو having the same bases. negative 2 power 5 divided negative 2 power 3 يبقى هننزل نفس البيز negative 2 ونعمل subtracting the power. 5 minus 3 is equal to 2 times 3 power 5 divided 3 power 3 هننزل 3. 5 minus 3 is equal to. طبعا دول different bases، يبقى نحسب كل واحد لوحده. negative 2 power 2 طبعا الباور even هيطلع positive. 2 times 2 4 أو negative 2 times negative 2 is equal to 4 times 3 power 2 that means 3 times 3 is equal to 9. 4 times 9 is equal to 36. Calculate the area of the opposite figure whereby is equal to 22/7. هنا خليك ده rectangle وده semi circle. هنجيب الاريا of rectangle and area of semi circle. وعشان نجيب الاريا of the circle or semi circle لازم يكون عندنا الراديوس. فده 14 يبقى ده برضو 14. طبعا ده الديامتر 14 يبقى الراديوس كام؟ 7 وده 7.
هنجيب الاريا of the semicircle. طبعا الاريا of the circle by R2. احنا عايزين its half، يبقى half times by R square. هنا half times ال by 22 over 7 times ال R الراديوس 7 to the power of 2. ونحسبها طبعا calculator. طبعا حسبناها calculator is equal to 77 سنتيمتر سكوير. هنجيب الاريا of rectangle. area of the rectangle is equal to length times width. هنا اللينث 20 times 14 is equal to 280 centimeter square. يبقى the area of the whole figure هنعمل adding. هنا 77 plus 280 يبقى 77 plus 280 is equal to 357. يبقى الاريا هنا ايه؟ 357 سنتيمتر سكوير. هنا find the result of 4 times 3 power 2 plus 3 power 2 minus 7 times 3. طبعا في ال part 1 قلنا فكرة ايه؟ order of mathematical operations. order of mathematical operations. طبعا هنكتب الكلمة دي بمداس. ده الترتيب بتاع ايه؟ الاوبريشنز. ايه بمداس دي؟ بي brackets. يبقى أول حاجة لو في brackets نحسب البراكتس inside the bracket. E exponents or powers. exponents اللي هي الباورز. بعدين multiply divide نحسب ال multiplication operation وال divide operation. طبعا ده كله from left to right. آخر حاجة A add addition and subtraction. يبقى خلي بالك آخر حاجة إيه؟ البلس والماينس. طيب تعال نشوف. هنا 4 times 3 power 2 plus 3 power 2 minus 7 times 3. أول حاجة براكت. طبعا ده السؤال هو إيه؟ مالناش دعوة بالبراكت الأول، ده هو كده السؤال يعني. أول حاجة براكتس. هل في براكتس جوه الإكسبريشن ده؟ مفيش. بعد كده إكسبونس اللي هي الباورز. يبقى نحسب إيه؟ الباور. ده باور نحسبه وده باور نحسبه ونسيب كل حاجة زي ما هي. يبقى هتنزل 4 تايم 3 باور 2 اللي هي 3 تايمز 3 9 بلس 3 باور 2 9. هننزل بقى ماينس 7 تايمز 3. كده خلصنا من أول إيه؟ أول ستيب. The next step هنطبق نفس الرول. بنداس براكتس مفيش، اكسبوننتس مفيش، بعد كده إيه؟ multiply and divide. طبعا اللي قبلك الأول يتحسب الأول. هنا في multiply بلس وده ماينس وده multiply. يبقى نحسب المالتبلاي أول حاجة. 4 times 9 is equal to 36. هتنزل بلس 9 ماينس هتنزلها. 7 times 3 is equal to 21. بعد كده ايه كله ايه هنا بلس ماينس. طبعا do the operation from ايه left to right. 36 plus 9 45. بعد كده ماينس 21 تنزل ونحسبها. يبقى هنا ايه 24. طبعا تتأكد من ايه الانسر بتاعك. لو سؤال تشوز اكتب كل الاكسبريشن ده على الكالكوليتر هيديك الفاينل انسر. لو السؤال بقى حل عادي دي الستبس. طبعا انت بتتاكد برضه من حلك باستخدام الايه الكالكوليتر. تعال نشوف الكالكوليتر مع بعض كده. هنا عندنا 4 times 3 باور 2. هنا 4 times 3 باور 2. بعد كده بلس 3 باور 2 minus 7 times 3 نضغط equal 24. يبقى انت كده اتاكدت من حلك.
يبقى عايز تتأكد من حلك اكتب الاكسبريشن كله مرة واحدة على الكالكوليتر. تعال نكمل. Find the solution set of the inequality 4 minus 2x greater than or equal to 10. هنا 4 minus 2x greater than or equal ايه؟ 10. طبعا انا بتخلص من الحاجة اللي موجودة بلس اكس، برجع بعد الاكس يعني بلس اور ماينس، فده مش هنشتغل عليه خالص دلوقتي. هنشتغل على مين؟ على دي بلس 4. ال 4 ايه؟ الساين بتاعتها بوزيتيف، فهنا ال 4 دي معناها بوزيتيف 4، فعكس بيبقى بلس 4 نحط ماينس 4، يبقى نحط هنا برضه ايه؟ ماينس 4 اللي هو ايه؟ by adding negative 4 to both sides. 4 minus 4 cancel 0. هيبقى عندي negative 2x greater than or equal 10 minus 4 is equal to 6. هنا negative 2 times x انا عايز خلاص من negative 2، يبقى نعمل dividing both sides by negative 2. وخلي بالك لما تعمل dividing both sides of the inequality by negative number هنغير ايه؟ الساين. negative 2 مع negative 2 خلاص، يبقى x smaller than 6 divided by negative 2 positive divided negative negative 6 divided by 2 3، يبقى x is smaller than or equal to 3. هو بيقولك solve in n and in z، يبقى هنا in a in n x is smaller than or equal negative 3 معناها negative 3 and less than negative 3، negative 3 negative 1 so on، كل دول مش موجودين فين؟ في السيت اوف ايه؟ natural numbers. يبقى هنا solution set in set of natural numbers ايه؟ is 5. طيب solution set in z. in z هنا x smaller than or equal negative 3، طبعا دي كلها موجودة فين؟ في الايه؟ في الزد. negative 3 هنا في equal negative 3 يبقى نكتب negative 3 smaller than negative 3 negative 4 negative 5 and so on. تعال نشوف السؤال بعد كده. Use the distributive property to calculate the value of each of the following. طبعا كلنا فاكرين distributive property. هنا 17 باور 2 plus 17 times 83. طبعا 17 باور 2 معناها 17 times 17 plus 17 times 83. طبعا في الديستريبيوتيف بروبرتي بنشوف الحاجة ايه؟ المتكررة. المتكررة عندنا 17 وهنا برضو ايه؟ 17. يبقى نكتب 17 كده بره ونفتح كده ايه؟ براكت. ايه اللي بقى عندي 17 plus 83. وبعد كده نشوف هننزل 17 نحسب دول 17 plus 83 is equal to 100. 17 times 100 is equal to 1000. تعال نشوف letter B. 23 power 2 means 23 times 23 plus 23 times 78 23 times 78 minus 23. طيب هنا ناخد بالنا من حاجة. هنا 23 times 23 يعني 23 times 78. هنا الكومن في كله 23، هنا 23 هنا 23، بس خد بالك هنا ايه؟ كل حاجة هنا في تايمز وهنا تايمز، هنا مفيش تايمز حاجة، يبقى تايمز كام يدينا السيم نمبر 23؟ يبقى نعمل تايمز 1. هنا بقى الحاجة اللي متكررة 23، وكان نفتح براكت بيتبقى عندنا 23 بلس 78 minus مين 1، يبقى هنا 23 times هنحسب دول كلهم ايه؟ by using the calculator. طبعا 23 plus 78 minus 1 is equal to 100. 23 times 100 is equal to 2300. تعال نشوف letter C. 7 power 2 that means 27 times 27 plus 27 times negative 17. ايه اللي مشترك هنا؟ what is the common factor؟ yes 27 وهنا 27
هنا 27 times 27 هنا 27 times negative 17 هنا the common factor 27 نعمل times نفتح bracket هيبقى عندي 27 plus يبقى عندي ايه negative 17 كده عملنا distributive property هننزل 27 ونحسب دول 27 times positive times negative معناها ايه هيدينا negative 17 is equal to 27 times 27 minus 17 is equal to 10 7 times 10 is equal to 270. Answer the next question. Simplify each of the following to the simplest form. اللي هو ايه أسئلة على repeat multiplication. تعال نشوف letter A. 5 power 4 times 5 power 3 over 3 power 2 times 5 power 2. طبعا واضح فوق ان ايه البيسز are different فهنعدلها نعمل 5 power 4 times 3 power 3 اللي تحت بقى نبدلهم مكان بعض 5 power 2 times 3 to the power of 2. طبعا هنا دول the same bases ودول كده the same bases. In dividing we subtract the powers. طبعا 5 power 4 divide 5 power 2 هنكتب ال 5 ونعمل subtract the powers 4 minus 2 is equal to time 3 power 2 divide 3 power 2 3 power 3 divide 3 power 2 نكتب 3 subtract the power 3 minus 2 is equal to 1 يبقى is equal 5 power 2 25 times 3 power 1 is equal to 3 25 times 3 is equal to 75. تعال نشوف بقى مع بعض letter B. Negative 2 power 5 times 3 power 7 over 3 طبعا نفس الفكرة هنرتب ايه السؤال Negative 2 power 5 times 3 power 7 هنا هنبدل دول مكان بعض بحيث يبقى Negative 2 تحت Negative 2 Negative 2 power 3 times 3 power 3 وبعدين طبعا دول نفس ايه نفس الايه البيس وهنا برضو نفس البيس يبقى نعمل ايه هننزل نيجاتيف 2 عادي ونعمل 5 minus 3 is equal to الناحية التانية 3 7 minus 3 is equal 4 يبقى نحسب بقى كل واحد لوحده نيجاتيف 2 بار 2 يعني نيجاتيف 2 times نيجاتيف 2 4 3 بار 4 يعني 3 times itself 3 times 3 times 3 times 3 times 3 is equal to 81 وطبعا نحسبها هيدينا 324. letter C negative 4 bar 4 times negative 3 bar of 2 over 4 bar of 2 times negative 3 هنا مفيش باور يبقى الباور 1 هنا لو خدنا بالنا دول same bases مفيش أي مشكلة لكن دول هل دول same bases؟ لا ده نيجاتيف 4 وده بوزيتيف 4 هنا بقى نفكر بقى هنا الباور even يبقى ده يطلع بالبوزيتيف عادي خالص لما اقول نيجاتيف 4 باور 4 لما يكون الباور ايفن هنشيل النيجاتيف خالص بس يبقى 4 باور 4 هي نفسها يبقى ممكن نكتب كده برضو يبقى نيجاتيف 4 باور 4 هي نفسها 4 باور 4 لما يكون الباور ايفن يطلع بوزيتيف هننزل الباقي عادي نيجاتيف 3 باور اوف 2 هنا 4 باور اوف 2 تايمز نيجاتيف 3 باور اوف 1 تعالى نحسب 4 باور 4 ديفايد 4 باور 2 هيدينا ايه هننزل 4 ونعمل subtracting the powers 4 minus 2 is equal to times negative 3 باور 2 divided negative 3 باور 1 يدينا negative 3 واعمل 2 minus 1 is equal to 1 نيجي نحسب 4 باور 2 4 times 4 16 negative 3 باور 1 is equal to negative 3 هنعمل multiply positive times negative is negative 3 times 16 is equal to 48 letter D هنا جابك ايه symbols x باور 5 times y باور 6 هنعيد الترتيب نبدل دول مكان بعض بحيث يبقى الاكس تحت الاكس x to the power of 2
times y to the power of 3. هنا طبعا زي ما احنا شايفين دول same bases. انت عندك هنا ايه دول same ايه bases x وهنا البيز ايه y. فهنا x باور 5 divided x باور 2 subtract powers يبقى x باور 3 y باور 6 divided y باور 3 يبقى y باور 3. طبعا هنا ايه دول ايه different bases فهتنزلهم زي ما هو x باور 3 تايم y باور 3 اللي هي x باور 3 y باور 3. next determine the degree of each of the following equations. طبعا الديجري اللي هو ايه the greatest power on the symbol x. هنا x باور 1 مفيش x تاني يبقى هنا الديجري ايه first degree. the next 3x باور 2 minus 6 is equal to 14. هنا مفيش غير x واحدة باور 2 يبقى الديجري ايه 2. Number 15 complete each of the following. The equation is a mathematical sentence. ده الديفينيشن بتاع equation is a mathematical sentence includes يعني تشمل أو تحتوي equality relation يعني equality relation between two sides. أدي side left hand side و right hand side. يبقى هي إيه؟ جملة رياضية a mathematical sentence includes equality relation اللي هي equality between two sides. طيب letter B the inequality is a mathematical sentence. ده الديفينيشن بتاع الايه inequality is a mathematical sentence including the sign of inequality اللي هي smaller or greater or smaller than or equal or greater than or equal including the sign of inequality between two sides اللي احنا قلناه. the substitution set مجموعة تعويض. طبعا the substitution set to which the unknown اللي هو السيمبل بتاع in the equation of the inequality belongs or the inequality belongs. لما اديك ايه substitution set يبقى دي فيها elements بنعوض بيها في الايه في ال equation or inequality يعني مجموعة تعويض. solution set letter D the solution set. طبعا it is the set of elements which verify the equation or the inequality اللي هي ايه الانسر بتحقق الايه الايكويشن or in the inequality. the next find the image of the triangle ABC. طبعا ده درس translation where A 0 to 1 B 2 to 3 and C negative 1 to 4. Why the translation x plus 2 y plus 3. ايه مع الترانسليشن ده؟ معناه لو عندنا point x y وعملتها translation its image هتكون ايه؟ x plus 2 y plus 3. معناها لو في point لو دي point a point x y عملتها translation هيبقى ده الايمج it will be ايه x plus 2 y plus 3. فتعالى أول حاجة إيه نجيب image of A. ال A دي point A 0 1 يعني ال x 0 وال y 1 نعمل لها translation يبقى its image هنسميها A dash x plus 2 هنا ال x 0 يعني 0 plus 2 and y اللي هي 1 1 plus 3 therefore A dash it will be 0 plus 2 2 1 plus 3 4. تعال نجيب image of B. B 2 to 3 هنعمل translation B dash it will be هنعمل x plus 2 يعني 2 plus 2 وال y plus 3 therefore B dash it will be 2 plus 2 4 3 plus 3 6. image of C point C negative 1 to 4 negative 1 to 4 نعمل translation C dash it will be x plus 2 and y plus 3. Therefore, C dash it will be negative 1 plus 2 is equal to 1. 4 plus 3 is equal to 7. هنرسم الترانجل الأصلي A 0 1 this point 2 to 3 2 to 3 C negative 1 to 4 negative 1 to 4 A هنا دي B دي C. Join these points by using the ruler.
ده الترانجل الأصلي. its image، تعالى نرسم الايمج. 2 to 4 هنا 2 to 4 this point A dash، وبعدين 4 to 6 B dash، 4 to 6 B dash، 1 to 7 C dash، 1 to 7 ده C dash B dash ودي A dash. Join these points. يبقى كده رسمنا ايه الترانجل الاصلي وايه وده الايمج بتاعته. يبقى كده خلصنا السؤال ده. The next question 17. A circle its diameter 14. Calculate its surface area. طبعا الاريا of the circle is equal to pi r square. محتاجين الراديوس. هنا الديامتر 14 يبقى الراديوس 14 divided by 2 is equal to 7 سنتيمتر. الاريا pi 22 over 7 times الراديوس 7 to the power of 2 ونحسبها كالكوليت ونشوف تطلع معانا ايه كام. is equal to 154 centimeter square. Number 18. In the opposite figure, a circle of radius 3.5 is divided into 4 equal circular sections. في circle ومتقسمة ل 4 equal sectors. الراديوس 3.5. Calculate the surface area of one sector. تعال نجيب ال area of the circle كلها بعضها. Area of the circle. What is the area of the circle? Pi r square. الباي عندي كام؟ 22 over 7. الراديوس مدينا الراديوس 3.5 يبقى 3.5 سكوير ونحسبها طبعا كالكوليتر ونشوف تطلع كام. طلعت معانا 38.5 سنتيمتر سكوير. ده الاريا اوف ذا هول سيركل. طبعا السيركل دي is divided into 4 sectors equal sectors. يبقى الاريا اوف 1 sector هنعمل الاريا اوف ذا سيركل divided by ايه؟ 4. يبقى هنا بقى area of one sector is equal area of the circle divided by 4. Area of the circle is 38.5 divided by 4 is equal to 9.625. يبقى each sector in this a circle its area 9.625 centimeter square. Next, number 19 in the opposite figure. ABCD is a rectangle. The rectangle ABCD as you see, its length 12 and its width 7. A circle is drawn to touch the sides AD and BC. Touch AD and BC. Calculate the area of the shaded part. طبعا أول حاجة هنجيب ال area of the rectangle نعمله minus ال area of circle. بس ال area of circle محتاجين إيه؟ radius. طب لو عملنا الجويننج ده كده عملنا ده diameter يبقى الديامتر ده equal مين؟ ده equal لمين؟ لل AB. يبقى ده ايه الديامتر 7 وبالتالي الراديوس كام 7 divided by 2 يبقى الراديوس of the circle 7 divided by 2 is equal to 3.5 سنتيمتر. هنجيب ال area of rectangle and area of circle. Area of the circle is equal to pi r square. الباي عندي كام 22 over 7 times الراديوس 3.5 square تطلع معانا 38.5 سنتيمتر سكوير. ده الاريا اوف ذا سيركل. اريا اوف ذا ريكتانجل اريا اوف ذا ريكتانجل length times width. Length 12 times 7 is equal to 84 centimeter square. So area of the shaded region of the shaded region or shaded part is equal to area of the rectangle
minus area of the circle. Area of the rectangle is equal to 84 minus 38.5 ونحسبها نشوف تطلع معانا كام by using calculator. طبعا is equal to 45.5 يبقى ال area of the shaded region 45.5 centimeter square. Question number 20. If the area of a circle is 616 centimeter square, calculate its radius and its circumference. طبعا ال area of the circle اللي هي pi r2 is equal to 616. ال pi 22 over 7 times r square equals 616. تعال نجيب ال r square يبقى نعمل 616 divided by 22 over 7 ونحسب نشوف تطلع معانا كام. عايزين 616 divided by 22 over 7 is equal to 196. ده الراديوس سكوير معناها الراديوس تايم راديوس يعني في number times itself is equal to 196. عايزين this number يبقى الراديوس طبعا لو مش هقدر احسبها بمخي هعمل علامة square root 196 which is equal to 14 centimeter. ده الراديوس. عايزين circumference. الcircumference 2 pi r طبعا 2 times ال pi 22 over 7 times الراديوس عندي كام 14 ونحسبها كالكوليتر شوف تطلع كام. طبعا هتبقى is equal to 88 سنتيمتر. ده ايه السيركمفرنس. هنا عندنا in the opposite figure a circle m of radius 4 is divided into 5 equal circle sector. يعني كان في circle is divided into a 5 equal circular sectors. Calculate the surface area of one sector where is pi is equal to 3.14. طبعا هنجيب ايه ال area of the circle area of the circle is equal to pi r square. ال pi is 3.14 times the radius 4 to the power of 2 is equal to نحسبها طبعا by using calculator نشوف 3.1 times 4 power 2 طبعا is equal to 50.24 centimeter square. ده ال area of the whole circle. عايزين بقى area of one sector. طبعا هنعمل area of the circle اللي احنا جبناها دي 50.24 divided by a by 5 ونشوف تطلع معانا كام. is equal to 10.048 centimeter square. Number 22, a circle its surface area 314. Calculate its circumference. طبعا ال area of the circle is equal to pi r square. هنا equal 314. طبعا هنا ال pi 3.14. هو طبعا بيديك الباي كل مرة يعني متقلقش. هنا ال pi 3.14 times r square equals 314. طبعا دي معناها times. عايزين r square نعمل dividing both sides by 3.14. 3.14 divided 3.41 يبقى r square is equal to 314 divided 3.14 100. r square يعني r times r يعني في number times itself is equal to 100. يبقى this number is ايه؟ is 10. يبقى هنا الراديوس كام؟ 10. عايزين بقى كده circumference of the circle. طبعا circumference is equal to 2 by r. 2 times ال pi 3.14 times الراديوس اللي احنا لسه جايبينه ايه 10 ونشوف يطلع معانا كام by using calculator. is equal to 62.8 سنتيمتر. تعال نشوف السؤال بعد كده.
A circle its circumference is 62.8. Calculate its surface area. طبعا احنا عارفين ال circumference 2 times pi times r is equal to 62.8. طبعا او بالطريقة احنا عارفينها ده ال circumference times pi times radius. احنا محتاجين الراديوس يبقى نعمل circumference by 2 times pi or الراديوس يبقى ده equal ايه circumference by 2 times pi is equal to circumference 62.8 divided 2 times the pi 3.14 which is equal to نحسبها نشوف تطلع معانا كام is equal to correct 10 سنتيمتر ده الراديوس. عايزين بقى الاريا of the circle. area of the circle is equal to pi r2 الباي 3.14 times 10 power of 2 ونحسبها طبعا يبقى 314 سنتيمتر سكوير. طبعا حاجة تانية يبقى فاكرينها برضو إن ال circumference of the circle is equal to pi times diameter. فلو عايزين diameter يبقى circumference divided by diameter is equal to circumference divided by. تعالوا نشوف question number 24. In the opposite figure, a circle M is divided into 3 equal circular sectors. If the surface area of one sector is 37.68 ال one sector 37.68 وده 37.68 وده 37.68 then find its radius. يبقى أول حاجة تعال نجيب ال area of the circle. area of the circle انت عارف السيركل دي is divided into 3 equal sectors. يبقى هنجيب ال area of one sector area of one sector وعملها تايمز كام؟ 3 يبقى ادينا ال area of the circle. هنعمل 37.68 times 3 ونشوف تطلع معانا كام؟ 37.68 times 3 which is equal to 113.04. ده ال area of the ايه؟ whole circle. طبعا ال area of the circle هنا circle by R2 area of the circle pi times R2 equal 113.04. الباي عندها 3.14 times R2 equal 113.04. عايزين R2 يبقى نعمل dividing 113.04 divided by 3.14 calculate 36 وبعدين الراديوس باور 2 36 اللي هو الراديوس 36 يعني في number times itself is equal to 36. what is this number 6. طبعا لو مش عارف تعمل square root 36 هيديك ايه 6 سنتيمتر. كده جبنا الراديوس لينس. the next question. In the opposite figure circle M is drawn inside the square as you see. Of side length 10 centimeter. Touch its side. طبعا square all sides are equal. يبقى ده هنا 10 وده برضه 10 وده برضه 10 يعني الديامتر ده كده ايه is equal 10 يعني الراديوس كام 5 ده 5 وده 5. تمام. Calculate the area of the shaded part. area of the shaded ايه part. طبعا ده shaded برضه ناخد بالنا ده ايه shaded يعني كل ايه الفيجر كله متظلل ما عدا مين السيمي سيركل دي. فهنا عندنا ايه هنجيب الاريا اوف ذا سكوير والاريا اوف سيمي سيركل ونعمل ماينس. دي طريقه. يبقى الاريا اوف ذا سكوير طبعا الاريا اوف ذا سكوير is equal to side times side times side and side is equal 10 times 10 is equal to 100 centimeter square.
area of the semicircle احنا عارفين ال area of the circle by R2 عايزين اتس ايه half يبقى half times by R2 times ال by 3.14 times الراديوس 5 R2 طبعا is equal to 39.25 سم سكوير. ده ال area of semicircle هو الجزء الأبيض ده. يبقى عايزين ال area of the shaded part area of the shaded region is equal to area of the square which is 100 minus area of the semicircle 39.25 وطبعا نحسبها كالكوليتر ونشوف تطلع معانا ايه كام is equal to 60.75 centimeter square. The next number 26. In the opposite figure circle M its half of its surface area is 100.48 يعني semicircle its area 100.48 and the other half is 100.48 also. Calculate the circumference of the circle. طبعا تعال نجيب ال area of the whole circle. Area of the whole circle طبعا نعمل area of semicircle times 2 يعني 100.48 times 2 ونشوف تطلع كام 100 times 100.48 times 2 is equal to what 200.96 centimeter square. ده ال area of the ايه of the circle. طيب ال area of the circle هو pi times R2 equals this number 200.96. طبعا ممكن تحلها بأسلوب تاني. هنا ال area of the circle is equal to pi times R2. لو عايز R2 يبقى ال area divide pi يعني as you like يعني. area of the circle pi times R2 يبقى ال R2 area divide pi. الاريا عندنا ايه 200.96 divided ايه الباي 3.14 ونشوف يطلع كام is equal to 64. ده الراديوس باور 2 خلي بالك radius باور 2 يعني r times r equal 46 يبقى ال r اعمل square root 46 64 is equal to 8 سنتيمتر يبقى الراديوس هنا ايه 8 سنتيمتر. Calculate its circumference. طبعا عارفين circumference is equal to 2 times pi times r 2 times 3.14 times الراديوس كام جايبينه 8 ونشوف يطلع معانا كام. طبعا هيدينا 50 سنتيمتر. ده السيركمفرنس. A table its surface in the form of a circle. Its diameter is 1.5. يبقى عندنا table على شكل ايه circle الديامتر بتاعها كام 1.5 متر. طبعا عايزين الراديوس يبقى أول حاجة الراديوس is equal to 1.5 divided by 2 is equal to 0.75 meter. Its surface is wanted to be covered by sheet of glass equal to its surface. يعني هنعمل ايه؟ هنغطي ايه؟ السيرفس ده بإيه؟ لوح إزاز مدور. Calculate the cost price if the square meter of glass costs LE 60. تعالى نحسب أول حاجة ايه؟ area of the circle. Area of the circle is equal to what? Pi times ال R2 ال pi 3.14 times ال R 0.75 power of 2 وطبعا نحسبها ايه؟ calculator. شوف تطلع معانا كام؟ تطلع الرقم ده 1.76625 متر سكوير.
عايزين بقى ايه its price. يبقى هنا the cost هو طبعا ايه ال 1 سكوير متر the cost price the cost price of the square meter of glass 60 يعني المتر الواحد المتر سكوير البرايس بتاعه 60. فهنا الاريا اوف ذا سيركل 1.76625. عايزين بقى ايه its برايس. يبقى نعمل ايه الاريا 1.76625 times 60 يبقى كده حسبنا ايه البرايس. what's the price نشوف كده يطلع كام 105.975 LE. ده تكلفة ايه لوح الازاز ده. For 28 in the opposite figure, a circle M is divided into 4 equal circular sectors. If the surface area of one sector is 346.5 centimeters square, then calculate the surface area, then calculate the circumference whereby 22 over 7 or 3.14. طبعا في الامتحان هو بيحدد لك الباي بكام طبعا بالظبط. ده هنجيب ال area of the whole circle نعمل area of one sector times 4 كده جبنا ال area of the circle. بعد جبنا الراديوس سكوير طبعا عندنا ال area is equal to باي ار سكوير. عايز ار سكوير يبقى ار ديفايد باي ونفس السؤال اللي احنا حليناه ايه قبل كده. تعال نشوف السؤال بعد كده. هنا عندنا ايه a cube of edge length 6 find its lateral area. طبعا عارفين ال lateral surface area of the cube edge times 4 ال edge 6 يبقى times 6 times 4 ونحسبها نشوف تطلع معانا كام. يطلع معانا ايه 144 سنتيمتر سكوير. عايزين برضه التوتال سيرفيس اريا اوف ذا ايه اوف ذا كيوب يبقى edge times 6 6 times 6 times 6 is equal to 216 square centimeter. هنا the total area of a cube is 486 centimeter square. Find the area of one face. طبعا كلنا عارفين ان الاريا total surface area of the cube area of one face area of one times 6. لو عايزين area of one face نعمل total surface area divide 6. يبقى هنا area of one face is equal to total surface area divided by 6. هنا total surface area 486 divided by 6 تدينا كام 81 سنتيمتر سكوير. ده الاريا of one face. عايزين lateral area بتاع lateral area equal area of one face times 4 ده lateral area. يبقى نعمل 81 times 4 is equal to 324 سنتيمتر سكوير. طبعا ممكن تحلها باسلوب تاني بعد ما تجيب الاريا of one face 81 ال one face في الكيوب ده سكوير والاريا of the square side times side is equal to 81. therefore the side is a is 9 اللي هو square root 81 9 سنتيمتر. وبعدين lateral surface area is equal to edge times 4 الإدج 9 times 9 times 4 يدينا ايه 324. ده ايه another solution. تعال نشوف اللي بعد كده. The sum of the edges length of a cube is 84. طبعا كلنا عارفين ان الكيوب فيه ايه 12 equal edges. لو عايزين length of one edge يبقى نعمل ايه 84 divided by 12 which is equal to 7. ده ال edge length of the cube. Find the lateral area of the cube. هنا lateral surface area is equal to edge times 4 7 times 4. طبعا التوتال surface area
is equal to edge times 6 7 times 7 times 6 ونحسب طب دول ايه calculator ونشوف تطلع كام كل مرة 96 سنتيمتر سكوير centimeter square. The next, a cuboid, its length 6 centimeter, its width 4, its height is 8. Calculate lateral surface area and total surface area. طبعا الرول lateral surface area length plus width times 2 times height اللي هو perimeter of base times height. هنا length 6 plus 4 times 2 times height 8. 6 plus 4 10 10 times 2 20 times 8 160 centimeter square. عايزين بقى التوتال سيرفيس اريا. بعد ما جبنا اللاتر هنزود الاريا اوف ذا تو بيسز والتو بيسز ريكتانجل اللي هو اللينث تايم ويدث تايمز 2 يبقى هنا اللاتر سيرفيس اريا 160 بلس لينث 6 times 4 times 2 طبعا يبقى 160 plus 6 times 4 24 24 times 2 is equal to 48 نحسبها by using calculator يطلع معانا 208 سنتيمتر سكوير. تعالوا نشوف ايه the next question. A room is in the form of a cuboid. Its inner dimensions are 5 meter length, 3.5 meter width, and 3 meter height. هنا length 5 meters, width 3.5 meter, and height is equal to 3 meter. It is wanted to paint its lateral walls. عايز يعمل ايه؟ يدهن lateral walls اللي هو ايه lateral walls دي بتعبر عن مين؟ lateral surface area of a cuboid. فهنا lateral surface area of a cuboid perimeter of base length plus width times 2 times height. طبعا perimeter of base length عندنا length 5 plus 3.5 بعدين times 2 times الهايت كام 3 ونحسبها كالكوليتر تطلع معانا ايه 51 يبقى كده عندنا ايه الوولز كلها كام 51 متر سكوير اللي هو area of ايه the four walls. طبعا هم مدينا ايه the cost price of 1 square meter سعر المتر سكوير 9 يبقى عايزين ايه the cost price of ايه painting يبقى the cost price هنعمل area اللي هي 51 times 9 is equal to 459 LE. The next question. A cuboid shaped box with a square base. Its length 9. Its height 20. Calculate its lateral area. طبعا اللاترال سيرفيس اريا هو قالك ايه with square base البيس على شكل سكوير مع كده ان اللينس والويدث قد بعض في البيس اللي هو equal 9 يبقى هنا اللينس 9 width is equal to also 9 and the height is 20 خلاص يبقى لما سكوير بيس يبقى تبقى عارف ان ايه البيس looks like square البيس شكل على شكل سكوير يبقى اللينس والويدث ار ايه equal فتقول ان اللينس 9 والويدث ايه 9 عايزين بقى lateral surface area perimeter of base length plus width times 2 times height length 9 plus 9 times 2 times the height A 20 نحسبها كالكوليتر تطلع معايا كام 720 سكوير سنتيمتر. total surface area احنا بعد ما جبنا اللاترال هنزود عليها ايه area of the two bases اللي هو area of one base length times width هما two bases يبقى نعمل times 2 يبقى هنا 720 plus length 9 times width 9 times 2 يبقى 720 plus
طبعا 9 تمام 81 81 times 2 162 ونحسبها طبعا ايه calculator. هيدينا كده ايه 882 سنتيمتر سكوير. تعال نشوف the next question number 35. If the lateral area of a cube is 36 centimeter square, ده lateral surface area. عندنا ايه هنقدر نجيب area of one face. area of one face which is equal to lateral surface area divided by 4. يبقى هنا 36 divided by 4 is equal to 9 centimeter square. ده area of one face. وخلي في one face ده ايه square. square side times side equal 9. فهنا يبقى السايد لينس or الإيدج لينس is equal to 3 اللي هو square root 9 equal 3 سنتيمتر. عايزين بقى ايه التوتال سيرفيس اريا. توتال سيرفيس اريا طبعا عندنا edge times edge times ايه 6. edge times edge times 6 والإيدج موجود 3 times 3 times 6 هيدينا 54 سنتيمتر سكوير. أو ممكن تحل بأسلوب تاني إن التوتال سيرفيس اريا area of one face times 6. Another solution. يبقى التوتال سيرفيس اريا ممكن نعمل area of a face times 6 والاريا of one face هنا جبناها 9. 9 times 6 is equal to 54 centimeter square. A cube of edge length 8 centimeter. Calculate the ratio between its lateral area and its total area. طبعا احنا واخدين قبل كده ان lateral area area of one face times a times 4. Total surface area area of one face times a 6 اهو. Lateral surface area area of one face a face times 4. Total surface area of the cube area of a face times 6. فهنا خلي بالك لو جبنا الاريا اوف one face من كل واحد area of one face هي نفسها lateral surface area divided ايه 4 or هي total surface area divided by 6. فلو عايزين الريشيو lateral surface area to total ده over ده equal 4 to 6 من غير ما نحسب خالص. يعني lateral surface area to total surface area is equal to 4 to 6. نعمل simplify divide by 2 divide by 2 is equal 2 to 3. دي طريقة. الطريقة التانية إن احنا نحسب ايه lateral surface area والtotal surface area ونعملهم divide بعض. تعال نشوف another solution. نحسب lateral surface area بالطريقة التانية. solution. edge times edge times 4. الإيدج عندنا هنا كام؟ 8. يبقى 8 times 8 times 4 ونحسبها. 36 centimeter square. Total surface area of the cube edge times edge times 6. الإيدج 8 times 8 times 8 6 ونحسبها طبعا. طبعا كام؟ 384 centimeter square. Therefore the ratio between lateral area and total area يعني نعمل LSA over TSA which is equal 256 divided 384. نعمل simplest form هيطلع معانا في الآخر 2 same answer. Another question. The total area of a cube is 726. Calculate its lateral area.
طبعا هنجيب ال area of one face. area of one face is equal to total surface area divided by 6. يبقى 726 divided by 6 is equal to is equal to 121 centimeter square. طبعا عايزين lateral area. lateral surface area, area of one face times 4. area of one face 121 times ال 4 ونحسبها تطلع معانا كام؟ 484 سنتيمتر سكوير. ده حل. ممكن حل تاني، احنا بعد ما جبنا ايه ال area of one face 121، ال one face ده سكوير اللي هو edge times edge side times side 121. What is the length of the side؟ يبقى نعمل square root 121 is equal to 11. بعد كده نجيب ال lateral surface area edge times edge times a 4 yeah times 4 ونحسبها calculated تدينا ايه the same answer 484. ده another a solution. الحل بتاع ايه الافضل ليك. نشوف اللي بعد كده. A cube of edge length 10 and a cuboid its length 8, its width 5, its height 17. Calculate the difference between their lateral area. هنا هنجيب ال lateral area of the cube and lateral area of the cuboid. lateral area of the cube طبعا ال lateral area of the cube edge times edge times 4. ال edge 10 10 times 10 times 4 is equal to 100 centimeter square. هنجيب ال lateral surface area of the cuboid which is equal length plus width times 2 times height. length بالcuboid 8 plus الwidth 5 بعدين times 2 times الهايت 17 ونحسبها using calculator يطلع معانا 442 centimeter square. What is the difference؟ طبعا difference the greater value minus the ايه the smaller value or the greatest minus the smallest. طبعا the greatest اللي هو ال area of the cuboid 442 minus 400 is square. That difference. Question number 39. A box without a lid. Its length 16, its width 7, its height is 19. Calculate its lateral area and total area. طبعا lateral surface area مفيش مشكلة فيها. Perimeter of base length plus width times 2 times height. Length 16 plus width 7 بعدين times 2 times الهايت 19 ونحسبها calculator. هتدينا 874. هنا بقى التوتال سيرفيس اريا ناخد بالنا. احنا بنقول التوتال سيرفيس اريا lateral surface area plus الاريا of the two bases. طب لما يكون without it بدون غطا يبقى في ايه؟ base واحدة area of one base اللي هو length times width بس. يبقى هنا lateral surface area 874 plus length times width 16 times 7 وطبعا نحسبها كلها كالكوليتر مرة واحدة. 174 plus 16 times 7 is equal to 986 centimeter square. Next question. A box truck is in the form of a cuboid. Its inner dimensions are 5 and length, width, and height. It is wanted to paint the inner box with paint.
The cost price of 1 square meter is LE 12. Calculate the cost of paint. طبعا هنا ايه البوكس بتاع العربية. طبعا البوكس بتاع العربية بيبقى محدد لك هل هو open يعني without lid فوق ولا ايه ليه غطا. طبعا هنا ايه لو كان without a lid هنشتغل بالطريقة دي. أول حاجة نجيب lateral surface area of the box اللي هو زي الكيوبيت طبعا length plus width times 2 times height. هنا اللينس 5 plus 2.5 اللي هو الويدث times 2 times الهايت 1.6 ونحسبها طبعا كالكوليتر. شوف تطلع معانا كام. طبعا is equal to 24. ده ايه اللي هو lateral surface area اللي هو الأربع جوانب بتاع الايه العربية. is wanted to paint the inner box with paint. طبعا هيدن ايه الأربع جوانب والأرضية بتاعت الايه البوكس يعني. هنا total surface area lateral surface area plus area of one piece اللي هو ايه هيدن ايه الاربع جانب وايه والارضيه او حسب ما يحدد لك في السؤال. طبعا هو السؤال هنا طبعا ايه مش محدد. هيحدد ايه هل الفور sides of the truck and the ceiling or four sides and the floor. مثلا هتقول لنا ايه هيعمل ايه هيعمل painting the four sides and the floor. يبقى هنا ايه area of one base والarea of one base length times width. يبقى هنا lateral surface area 24 plus length times width ونحسبها. طبعا شوف بتطلع معانا كام. يبقى هنا 24 plus 12 is equal to 36 meter square. طبعا تكلفة الدهان the cost price of 1 square meter is 12. يبقى هنا the cost price of painting يعني تكلفة دهان ايه this truck. يبقى نعمل ايه 36 times ايه 12 ونشوف يطلع معانا كام. هيطلع معانا ايه 432 LE. ده التكلفة. تعال نشوف اللي بعد كده. when folding the opposite shape. طبعا الشيب ده كله سكويرز. لما عملوا folding على 6 cubes 6 squares 1 2 3 4 5 6 هيطلع ايه the solid formed is ايه a cube. lateral area of this solid. طبعا هنا الإيدج واضح انه ايه 6 as you see. يبقى edge times edge times 4 يعني 6 times 6 times 4 ونشوف تطلع معانا كام 144 centimeter square. Total area edge times edge times 6 6 times 6 times 6 ونحسبها 216 centimeter square. A room its length is 5 its width is 4 and its height is 3.2. wanted to paint its lateral wall and ceiling. هنا محدد لك هيدن الوالز والسيلينج. يبقى هنجيب اللاترال سيرفيس اريا وبعدين التوتال سيرفيس اريا lateral surface area plus area of one base. The cost price of 1 square meter is 8. Calculate the required cost knowing that the room has 2 windows and a door. Their area is 8. يعني بعد ما نجيب التوتال اريا هنعمل ايه؟ هو مش المكان بتاع الويندوز والدور مش هيدين فيه حاجة. يبقى هنعمل ايه؟ ماينس ال 8 بعد ما نجيب التوتال اريا. يبقى lateral surface area of the cube length plus width times 2 times height. length عندنا 5 plus 4 times 2 times height 3.2 ونحسبها. هيبقى lateral surface area is equal to 57.6
متر سكوير. عايزين بقى التوتال سيرفيس اريا. هنا هيدن ايه؟ 4 walls and ceiling. يعني الفور وولز اللي هم اللاتر سيرفيس اريا. السيلينج ده ايه؟ 1 بيس length تايم width. يبقى هنا اللاتر سيرفيس اريا جبناها 57.6 بلس length اللي هو 5 times 4 is equal to يبقى 57.6 plus 5 times 4 20 يبقى 77.6 متر سكوير. طيب هنا ده ايه التوتال سيرفيس اريا اللي هو الفور وولز كاملين مع السيلينج، لكن في تو ويندوز وايه ودور. نشيل الاريا بتاعتهم من مين؟ من الاريا دي. يبقى التوتال سيرفيس اريا without the door and the two windows، يعني من غير الدور والتو ويندوز، يبقى 77.6 minus الاريا of the door and two windows، ونشوف تطلع معانا كام. تطلع معانا ايه؟ 69.6 متر سكوير. عايزين بقى الكوست. هنا the cost of painting السكوير متر الواحد كام؟ 8 pounds. يبقى نعمل this ايه؟ this area 69.6 times 8 ونشوف تطلع ايه كام. يبقى ده ايه؟ the cost of painting this ايه room هيطلع 556.8 LE. تعال نشوف the next question. Yusuf used a piece of cardboard in the form of rectangle. Its length 1.2 meter and its width 80 centimeter. يعني يوسف استخدم ايه؟ مقوى. هنا اللينس بتاع 1.2 متر، يعني 1.2 اللي هو ايه؟ times 100 يبقى 120 سنتيمتر. ده الايه؟ اللينس. وهنا الويدث كام؟ 80 سنتيمتر. box its edge length 30 centimeter. Calculate the remaining paper area after forming the box. طبعا هو هياخد حته من دي مثلا هيعمل منها كيوب وهيتبقى ايه؟ جزء. يبقى هنجيب التوتال اريا اوف ذا كيوب ونجيب الاريا اوف ذا بيبر. البيبر looks like rectangle. اريا طبعا اهم حاجه يكون كله by the same unit. هخلينا كله بالسنتيمتر. area of the paper كلها length times width. هنا اللينس عندنا ايه؟ 120 سنتيمتر times 80 سنتيمتر هيطلع معانا ايه؟ 9600 سنتيمتر ايه؟ سكوير اللي هو الاريا اوف ذا بيبر. البيبر هيقطع منها جزء طبعا هيعملوا كيوب. الكيوب ده ايه؟ هنجيب التوتال اريا بتاعته اللي هو الورق اللي استخدمه. الاريا بتاعته قد ايه؟ يبقى التوتال سيرفيس اريا of the cube is equal to edge times edge times 6. هو قال لنا ان الedge length 30 times 30 times 6 ونحسب يطلع 5400 سنتيمتر سكوير. طيب هو خد جزء ايه؟ مثلا جزء من ايه؟ من البيبر وعمل منها ايه؟ كيوب. هيتبقى جزء. What is the remaining area؟ يبقى نعمل ايه؟ minus the remaining area the remaining paper area. نعمل subtracting 9600 minus 5400 ونشوف يطلع معانا كام. يطلع معانا 4200 سنتيمتر ايه سكوير. The next question. هنا the inner dimensions of a swimming pool are length 30, width 10 and height 1.5 meter. It is wanted to cover it with a tile of a squared shape. يعني نركب بلاط أو سيراميك على شكل إيه؟ البلاط على شكل إيه؟ سكوير. يعني البلاط على شكل إيه؟ سكوير. الإيدج length 20 سنتيمتر.
طبعا واضح ان اللينس كله بالمتر، بنحول ده للمتر. عايزين نحول المتر، نعمل ديفايد ايه 100 يطلع 0.2 متر. If the cost price of 1 square meter 32, calculate the cost of covering its wall and ground. طيب هو هيركب سيراميك في حمام السباحة في الحوائط والأرضية. And calculate the number of tiles needed. تعال أول حاجة نحل على إيه؟ نجيب تكلفة إيه؟ تركيب السيراميك في الوالز والجراوند. تعال نشوف إيه، نجيب lateral surface area of the swimming pool equal to length plus width times 2 times height. Length 30 plus width 10 times 2 times the height 1.5 ونحسبها. معانا 120 متر سكوير. ده ايه؟ الحوائط بتاعت حمام السباحة اللي هو اللاترال سيرفيس اريا. عايزين بقى التوتال سيرفيس اريا، يبقى هنا اللاترال سيرفيس اريا بلس هو هيركب سيراميك فين؟ في الحوائط في الأرضية، الأرضية 1 بيس، يبقى بلس لينث تايمز ويدث. يبقى هنا اللاترال 120 بلس لينث 30 تايمز ايه؟ ويدث 10. يبقى 120 plus 30 times 10 300. It is equal to 420 meter square. دي التوتال area of the swimming pool اللي هو four walls and the ground. عايزين بقى the cost. هو تكلفة المتر سكوير الواحد is 32. If the cost price of 1 square meter is 32 يبقى total cost 420 times a 32 ونشوف تطلع كام. is equal to 13,440 13,440 LE. دي ايه؟ ده أول part of the question. Calculate the number of tiles needed. خلي بالك هنجيب ال area of a one tile. area of one tile. هو ال one tile شكل square، يعني نعمل side times side. ال one side 0.2 متر بالمتر كله طبعا times 0.2 يطلع معانا 0.04 متر سكوير. ده الاريا اوف 1 تايل، والاماكن اللي ركبنا فيها سيراميك كلها الاريا بتاعتها كام؟ 420. يبقى هنا نجيب ايه؟ number of tiles. هنعمل area of the swimming pool اللي هي total surface area of swimming pool، الاماكن اللي احنا ركبنا فيها divide by a area of one tile. area of one a tile. هنا الاريا 420 divide 0.04 نشوف تطلع ايه. يطلع معانا 10,500 tiles. يبقى عدد السيراميك اللي هنركبه في حمام السباحة 10,500 ايه tiles. تعال نشوف السؤال بعد كده. Number 45. A box truck for carrying goods in the form of a cuboid. Its inner dimensions are 4 times the length and height. It is wanted to cover its sides، الجوانب اللي هو lateral area طبعا، and ceiling السقف اللي هو one base، البيس length and width. With a sheet of iron the cost price of square meter is 15. Calculate the cost of required a sheet of iron. تعال نجيب أول حاجة إيه؟ lateral surface area of this a truck. Length plus width times 2 times height. Length عندنا إيه؟ width 2.5 بعدين times 2 times الهايت تطلع كام؟ is equal to 23.4. 23.
اللي هو ال area of the four side اللي هي ال four walls of the truck. عايزين بقى التوتال سيرفيس اريا. يبقى بعد ما جبنا اللاترال سيرفيس اريا هنزود اريا اوف وان بيز اللي هو السيلينج. هو هيركب الايرون شيت في السيلينج برضه. يبقى lateral surface area 23.4 plus ceiling length times width يعني 23.4 plus 4 times 2.5 10 is equal to 33.4 meter square. طبعا تكلفة المتر سكوير هنا بكام؟ 15 pounds. يبقى هنا the total cost is equal to 33.4 times 15 ونحسبها شوف تطلع معانا كام. يطلع معانا 501 LE. يبقى تكلفة ايه تركيب ايرون شيت في الوالز وفي السيلينج 501